hnub no ua tsev na. Ua pem no kuj xais plaub u na. Ua zeb pem tsev na. No kuj coob kawg li os, tsa tau na. Ceev lawm thaum no, ti lawm mas ceev xwb lauj. Muab tau yog khaws lawm mas, thij yog, thij tsis zoo thij koj. Xij yog tus koj yuav laug tus. Tuab xwb, tuab ntsis neb mam mam txhij. Tshuab tus no, tus no ntaus tus xaj no. Laug tus no. Cov niam saj, cov niam saj. Hais kom mas tes. Koj xav ua xav ua sib saj no ua no li as. Tsis kam mus no cas zoo yuav tawg ne. Xuas hlo tes laus thiab koj hnav xwb os. Tuaj yam los tuaj yam thiab. Yog tas zej los saj zaum. Yog cov ko tas mas lub niam thaub los yeej tas tsoom tub. Lub niam thaub ces yog nyob tau tau. Niam cov laus zog tau poj poj zej taj mus zog zog no. Cov hlub ntxhab tshua yav tas zoo. Ho koj tau tau ziab tus ziab hab vim nqa zuam loo qab muab qab tawm kub nrag kawg peb ua nram ub. Tsis pum mas tag li lauj. Tsis paub, ziab pum los qub ces koj tsis pum mas muaj kwv tsis kaus mas tsis lum neeg os. Tej hnub ub no qab puab coj tau tau tus koj has qab tab yog puab muaj yog koj tsis nyoog tas. Coj vam no yog koj muab koj lub tsis koj tsis ua tas has loj. Khwj li koj mus sab yog khwj tuaj tsis ho, khwj tes tsis npug. Khwj tes yog tsis npug no ces puab yog mag hnyav, yog yus nyuag Hmoob npug ib txhab ces txhab rau puab. Ntsuag lub qaib ncuab nyas lawm. Koj ua me npai movie na ha. Cov hais ua ces ua qauj qauj kiag, ntaus no ces muab dab rau nram hauv twb yog lub quab nyuj. Mus saib cov laus haus yeeb tom no na. Tus npawg no haus yeeb na. Luam yeeb mas tsis ntshai. Nram no lawv nqa pob zeb los txheem tsev lawm. Koj tab tug, koj tab tug xwb. Ua tug. Tus qaib no zoo nkauj kawg na, leej twg nyiam no tau na, lawv muag no na. Qaib kuj loj siab ntshua zoo nkauj xwb. No yog ib tug nom qaib coj no nyiam coob kawg li.